Maybe if I woke up in the morning hearing your voice, maybe if I was with you, 어쩌면 우리 어려웠던 날들 함께 보냈었다면 혹시 우린 어땠을까? Oh, the distance between you and me, it never seems to disappear. 얼어붙은 나의 말들과 너 만약에 우리 우연히 다시 또 만난다면, 만약에 내가 널 위해 조금 달라진다면, 우리가 헤어져야만 했던 이유도 I try 안아줄 수 있을까? 조금은 다른 기억의 조각들, 하지만 꼭 닮은 그리움의 마음들. Only if you come. The distance between you and